Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлд республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Михаил Ратмановимӕ. Сӕ ныхас сӕр уыдис федералон центр республикӕйӕн цӕмӕй баххуыс кӕндзӕн, уый. Ӕрдзырдтой Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Ольга Голодецы протоколон уынаффӕты тыххӕй. Уыдонмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстонӕн хъуамӕ радих кӕной тарниз дзӕбӕхгӕнӕн медицинон кусӕнгарз ӕмӕ тагъд ӕххуысы машинӕтӕ. Ивгъуыд азмӕ уал сын се рдӕг баивтой. Ныр уыцы куыст хъуамӕ кӕронмӕ ахӕццӕ кӕной. Ацы хабармӕ лӕмбынӕг цӕст дарынӕй министр зӕрдӕ бавӕрдта Битарты Вячеславӕн. Республикӕйы сӕргълӕууӕг арфӕ ракодта ведомствойы разамонӕгӕн, йӕ кусджытӕн ӕмӕ бафиппайдта, министрады куыст районтыл хорзырдӕм кӕй фӕбӕрӕг. Ӕмбырды ма ӕрныхас кодтой карантины тыххӕй дӕр. Битарты Вячеслав бабар кодта министрӕн ацы фарстамӕ уӕлдай тынгдӕр кӕсын. Михаил Ратманов ма радзырдта, медтехникӕ ногӕй кӕй скуыста, уый тыххӕй. Ис министрады бӕрны. Цалцӕг кӕндзӕн республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады уагдӕтты медицинон техникӕ. Организацийы кусджытӕ та ацӕудзысты сӕ фӕлтӕрддзинад фӕуӕрӕхдӕр кӕныны ахуыртӕ.